Mäletan väga hästi, kuidas umbes poolteist aastat tagasi jõusaalis olles sain kirja oma vanalt kunstiõpetajalt. Ta soovitas mult osa võtta polaarmatka konkurssist, mille võitmine tagab mulle pääsu 300 km pikkusel kelgukaarte matkal. Sattuin sellest ideest koheselt vaimustusse. Mäletan veel, kuidas helistasin vanematele kergelt naljatades ja ütlesin, nii, mina lähen nüüd polaarmatkale. Kuigi tegelikkuses polnud mul veel ühtegi häält koos. Selles ideesse suhtusid nad alguses veidi skeptiliselt, sest neile kõlas see just kui lotopileti võitja teatab, et täna õhtul võidan mina loto peavõidu. Tegelikkuses kujunes kogu kampaania palju mastaapsemaks ja pingelisemaks, kui ma üldse ette oleks osanud näha. Kogu selle perioodi vältel sai vastu võetud mitmeid olulisi otsuseid, kuid usun, et kõige suuremaks eneseületuseks oli otsus kirjutada presidendile. Presidendi abiga tuli appi ka kogu Eesti rahvas ja meil õnnestus kokku 157 000 häält. Selles piisas, et võita üldarvestuses esikoht. Matkale tagasi vaadates tunnen, et enim õppisin toime tulema rasket olukordadega ja väärtustama meeskonnatööd, mis tegi need olukorrad palju kergemaks. Sulle aga soovitan julgelt tunnistama ja valmis tegema tööd oma suurte unistuste nimel, sest võib-olla nii satub keegi teine vaimustusse su enda suurtest ideedest ja nii on kõik võimalik.